Kiri, bia sakarek pantun lah mulai. Dari Bang Boni, saketek pasan kabake Jarum Alui. Jarum Alui, ketua. Kak lain pulo angek-angeknyo duduak dakek nan basegel ko, daripado ban nan lah putuih kawek di sampiang, Jarum Alui. Bumi anguih langik tapanggang, salah jo doso nan dilakukan. Dalam baduo, oi baintaian. Nai jo. Bukan tak malu nan dirasokan, aib di badan. Op, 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 op. Dikocok apa digoyang? Ko darinyo Pak Guru, mungkin ko mawakili kandak nan basamo, yo. Dek lagu iko lai baorgen ko, dicaliak nampaknyo Ramoleh lagak ragu-ragu kian, eh, lah sasek-sasek pantunnyo. Tolonglah, Mak Son, Mak Sawuak. Iyo, walaupun tungganai bana, apo salahnyo nampaknyo kito dek lai baduo batigo, ringan nak samo kito pikua, barek nak samo kito pikua, ringan nak samo kito jinjiang. Taragak pulo kami mandanga Mak Sawuak cotok-cotok jo ibuk dosen, keceknyo. Sarupo nan kami caliak dalam televisi biasonyo. Mak Sawuak. Eh, kini nak Mak Sawuak namonyo dek Pak Guru. Mak Son Channel. Iyo, sakali aia gadang, sakali tapian baranjak ko dulu, iyo. Mak Son Sawuak bagai, Mak Son Baruak bagai, diimbau urang kini, kini lah baganti. Mak Son Channel. Op, op, op. Oh, darinyo Pak Guru. Dek lah lamo suluak, lah lamo ndak manampuah galanggang, yo ndak tantu baa korena nan kini, yo. Ruponyo Mak Son Channel. Mohon maaf Pak Guru. Dek Pak Guru yo Mak Son Sawuak juo. Sabab sampai ka Jawa dahulu samaso sinan jalan jo Pak Guru, tetap Mak Son Baruak namonyo dek kami, keceknyo. Kini iyo lah baganti jo Mak Son Channel. Mak Son Channel, tolong cotok-cotokan jo ibuk dosen, keceknyo. Pintak buliah kandak balaku, Pak Guru. Copeklah malangkah kinyak. Ah, Pak Guru, iyo ndak piti ndak do, urang pakai piti babosan. Op kiri. Sabalun Mak Son jo Buk Dosen cotok-cotokan, ko dari Balam ni bapanjang pulo nampaknyo manumpang di Inja-Inja. Cuman bapasan kabake Inel se, adiak Balam, jan lamak bana basanda-sanda kabake Dadal Bandit, itu bukan kabuik malinte nan acok magiah pokat satangah karuang, keceknyo. Ah, tu caliak-caliak dulu, Nel se. Lanjut, DJ. Deh, paruik konyang. Hai, hai! Ka puncak sayang. Iyolah, awak, oh, nak badendang. Kalau indak ka lamo, dek mancaliak rakik maco urang, takana rakik kacang awak nan lamo. Takana rakik kacang nan lamo. Antahlah di den, supir gumbaramai. Balam bakutuah kan lai datang, oi, sampai kini marando juo. Sajaknyo indak jo supir gumbarang, agak-agak rusak tu ternan iko. Jan dibaco ado juo gumarang. Inyo lah anyuik ka Batang Selo, kini batuka jo pos kopi Rangkiang. Op, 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 op. Singgo Rangkiang dulu. Bapasan Bang Boni kabake Nyo Jarum Alui. Iyo banyak pengaruhnyo kalau awak dakek basegel ko. Jo nasi goreng nan dihidangkan Mak Son, ndak talakik bagai manyuoknyo dek Bang Boni. Dicaliak nasi goreng, dipandang nan dakek Bang Boni nan basegel ko, kanyang sakali paruik Bang Boni. Op, op, op. Ciek lai pasan kabake Mak Son. Katiko Mak Son badendang, Ina maciakan mikro buek dosen tu, cibian buek dosen saketek. Ndak takana bana dek Pak Guru, baa guru nan lamo samaso jo son baruak, keceknyo. Ayo, betul. Lanjut, DJ. Sabana kacang, oi Abang Amri, lai bagurau cubo lah danga. Oh, oi, oh, oh. Ini pakai remote kalau nan iko ko. Nampak dek Jarum Alui nyo Bang Boni ndak tarago disabuakan bana. Dari sinyak kami pandang-pandang, ye. Menggigil seluruh tubuh Bang Boni dakek nan basegel ko duduak, keceknyo. Ha. Di situ nan manggigia bagoyak sampai kinyak. Pasan dari Nyo Jarum Alui. Taraso. Yo, gampuh. Lanjut. Up, kiri. Abang Pepi, Nur. Abang. Mana botang? Abang Pepi. Ko lah mulai baransua ka muko ciciak ko, Nelse rombongan Jarum Alui ko, ah. Iyo babeda kito Bang Boni, rombongan Jarum Alui kapalo samo itam, pandapatan balain-lain. Kalau dek Jarum Alui, indak baroguak nasi sampai ka dalam, ndak taraso baa lomaknyo, ndak ka konyang paruik kito baculik-culik ajak itu jo. Inyo makan awak indak, pasan dari Jarum Alui. Iyo, inyo manyuok awak indak, yo. Kalau ciko agak gienyo ko Jarum Alui, lai ndak babaliak kato-kato ko. Ndak di situ nan magigie, ndak badan Bang Boni nan magigie, tapi jantuang ati Lasri nan magigie, bagoyak sampai ka tampek duduak Bang Boni. Bapasan pulo Wati malam kini, Mama si Kambang. Iyo angek pungguang Mak Son ko, Wati ndak ka turun-turun pentas sampai Mak Son turun pulo. Oi, Bang Mancon, jan disingguang-singguang jo Lasri lai, nikmati sajolah nasi angek tu, ambu-ambu sajolah sinan, keceknyo. Sampai malapua muncuang tu andaknyo. Bang Dadal, Pak Waka, turun ah, Wati lai ndak tolok duduak dakek Mak Son ko, nyo bantuak barek pibon kambiang, keceknyo. Iyo, itu cek Wati. Iyo, Bang Dadal, lai bisa dituka Lasri jo Wati? Ndak, Lasri juo, betul? Lai datang tando Adiak Yori, bagurau awak cubo lah danga. Kok lansuang Bang Boni, weh, jo nan kini, jo peti limau bisa tajua. Op, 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 op. Jarum Alui, kito datang dari jauah, dari Luak Nan Bunsu, Payokumbuah, jauah pulo di mudiak Taen Suliki, Pandam Godang. Ha, tibo di siko ari ujan pulo. Kalau dingin-dingin ko, ubeknyo yo bangku angeknyo Jarum Alui. Bangku angek, nasi angek, ndak sarupo Jarum Alui, ari dingin tapi duduak jo nasi dingin. Lanjut. Op, op, op. Ah, Wati yo turun lai, kok manggeleng bana Bang Dadal. Wati walaupun ndak diturunkan, Wati bisa turun sorang. Ndak sanggup Wati mambon Mak Son ko lai keceknyo. Kontuknyo? Oh, baitu. Kontuk bon tolua, yo tolua samba mungkin dah. Ah, dari Aji Anto. Beko turun Wati, bapasan kabake Mak Son, kalau dakek rumah ko duduak main seso sajo lah, anggap sajolah kami tak ado, keceknyo, pasan Aji Anto. Wati, namo jo lah kontuik mah ado nan orom. Kalau mancari kontuik nan orom, Wati dak ka balaki, Wati sampai gaek, keceknyo. Antah kok orom kontuik panggaleh rangkiang tu. Oh, dari Lasri bapasan kabakenyo Bang Boni. Bialah nasi dingin baiak kecek Jaro Malui, ambui ka ambui ko ha, angek juo beko tu. Oh, dari Nyo Bingke Hasan, rombongan dari Padang Panjang, sarato Pak RT nya. Mohon pamit kabake nan basamo, siriang jo lagu iko dahulu satapak, kudian rekan-rekan agak satumik lo kikeknyo samo sajo. Dek jauah rantau ka di jalang, etan ka ranah Padang Panjang. Tasingguang ka naiak, talantak ka turun, mohon maaf sagadang-gadangnyo, ditinggakan dunsanak di nan tanang. Tarimo kasih Bingke Hasan, jo rombongan Ayang RT, kami lapeh ti suci mangko nan janiah, salamaik kanduang ka tujuan, sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut, DJ. Lai alun buliah Wati ko turun, samo di pentas, oi, duduak malam ko. Ko ndak namuah bana, oi, inyak turun, mangunjiang-gunjiang maumbiang awak baduo, iyo dak, Mak? Kecek Wati, kantuik dek babaun, tapi kama den angkuiknyo namuah juo. Kokot ko kantuik kopi rangkiang arum, ai baitu mungkin ai salamo ko. Kok rokok pirangkiang jan dibaco-baco, itulah jaleh dek denai calon laki. Sadang bakaraoke, karaokean talepon ambo, ai indak ado denai ka sakik ati. Oi ganjia pulo, oi inak kini, katuju teman marando sampai tua. Mangaku-ngaku indak oi ka balaki, jo laki urang pai malala-lala. Oh. Baang deh, ini. Batanyo urang ka mango kabake Mak Son, itu bini Mak Son tu, baa dek pungguang sajo badoan. Ndak ko. Sabanta, minas mah, minas. Aji Anto baitu pulo. Lah sudah mandi Aji ko. Batanyo pulo kabake Ibu dosen, nan malam kini ko, Lepong Siti ndak ka balakekan kabake Nurbiai ko. Tapi di lagu niko lah jawek, sabab nan mamintak lagu sabanta ko lah, mohon pamit lah izin lah baliak pulang, kito antikan sainggo iko. Kito angkek, kito jalang dunsanak kito, kito japuik nan kito tangguakan samantaro, rombongan Jarum Alui, jo lagu panaragaan baliau. Aku dibasabuik-sabuik juo, kurang tabek jo seniang ku peto ko, nyo mintak lagunyo ka tukang panciang. Di lagu niko bisa jo cocokan ko, ha? Ha. Jarum Alui, bacogok-cogok jo nan basamo ko. Ha. Ha. Yus, tinggalah piriang di balakang lo, Yus. Caliak lah laki Yus ko, ambo di iko nyo mancari piti ko, Yus. Jan manimo piti, jan lo, Mak. Yus, salang daster Yus, ciek. Yus. Ha, nyo Yus. Yah, di lagu niko lah kito pacu, lagu iko pulo kito panjang, kito japuik kandak dari Jarum Alui. Tu basabuik-sabuik jo lah, Yus niang ku peto urang tabek je, cako tu, Pak Guru. Lah nyo mintak lagu tukang panciang ko. Tabayang goyang bahu urang tabek di Jarum Alui keceknyo. Tatampang salam lagu iko bagi dunsanak nan basamo. Sambil kito tunggu lagu sasudah iko, sabab lagu di mangko labi karate pun ndak ado lai, ndak jan putih banang, eh. Tolong sambuang, tolong lauleh, ambiak, ansu-ansu ambiak pena jo karate, tu lagu nan katuju, antakan kamari, nak tantu pulo kami mairiangkan, nak tantu pulo kami marindangkan sasudahnyo, tukang panciang Jarum Alui jo rombongan. Pet, ni buek jaguang abuih, Pet. Ni buek jaguang abuih. Betul-betul, Pet. Betul-betul, Pet. Oh, bapasan rombongan nan di balakang kabake Pak Wali Lintau. Ko mohon maaf, Pak Wali. Jan ketek ati pulo, Pak Wali. Pak Wali memang, memang Pak Wali nan punyo pamenan, nan kawan kami Wanda Jambatan Gantuang manumpang angek sangenek, dak ado tungkek tabunyo, ari dingin keceknyo. Baa, dek Pak Wali lai izin ko. Kato mintak dijawek, gayuang mintak disambuik. Berangkat DJ. Ah, goyang bahu jan lupo. Kok jarang malu bakandak. Tukang panciang. Op, op, op. Ndak Pak Wali manjawek doh luang, Ibu Wali ni ka mungko ko, ah. Urang cabe ke depan. Luang, Jambatan Gantuang. Jambatan Gantuang kalah, oh, acok ka nyak KKN pai bagurau, ye. Kalau tipak di Talawi ko, mohon maaf ko, Bang Dadal, Pak Waka jo rombongan. Ko bukan manyingguang urang Talawi, ado namonyo pagurau limo anam. Nah, sarupo itu mano pangangek jo kawan-kawan. Kalau di siko, ado Wanda Jambatan Gantuang. Oi di nan tarang, di nan babimbiang. Oi di nan tarang, di nan babimbiang. Oi di nan tarang, banyak. Op, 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 op. Sebentar, DJ. Saketek pasan kabake Inyiak Buk Wali ko dari rombongan Sumarak Talawi. Antah kami nan salah danga ko, antah itu mukasuiknyo tujuannyo Putri. Baa kok bakatoan Bang Dadal ko limo anam keceknyo. Lah saburuak itu bana nampak di mato Putri. Ha? Ko rombongan Sumarak Talawi batanyo ko. Dari Yori Bang Boni, Pandam Gadang. Nah, tolong garik-garikan bahu Ina, galitiakan jari saketek madok kabake ketua Jaro Malui. Nak lope tarogaknyo, nak babaliak gurau nan lamo sarupo dulu. Bang Botak, jan sarupo itu bana Bang Botak. Kadang-kadang Bang Botak manambah-nambah bagai. Kami walaupun agak bajarak kini ko Bang Botak, tapi kami indak bakarusakan. Tetap dek Putri takana jasonyo Bang Dadal ko, keceknyo. Bang Dadal, pindahlah ka meja kami. Pasan dari Putri. Hah? Putri, kalau hati lah luko Putri, sadonyo sakik rasonyo Putri. Pasan darinyo rombongan Sumarak Talawi. Onde dari Jaro Malui, tu masuak tu Bang Boni. Terima kasih besar kawan. Taniek di Jaro Malui dari tadi, takatuan dek Bang Boni kini ko. Thank you Pramek keceknyo. Lanjut, DJ. Lai nampak ko ketua? Pindah tukang oyak duduak, ah. Oi di nan tarang, di nan babimbiang. Oi di nan tarang, di nan babimbiang. Gelitik jari, Mak. Bajalan surang, oi di nan tarang, bajalan surang. Sabanta, Jui. Sabanta, Pet. Sabanta, Pet. Ko batanyo Bang Boni ko alah cuy, ko manggariknyo ibuk dosen ko alah bontuak cimpin tobek nampak dek ketua. Yo kami ketua nan manjawek ka mungko dak lasri-lasri tu ka mungko doh. Kalau lasri mangecek kami ndak nongah. Ndak dongah, ndak enti. Pokoknyo ketua manyampai pasan melewati lastri. Buliah nak torang pamandangannyo Jaro Malui ketua ko kabakenyo cimpin tabek ko. Bisa Mak Son pindah duduak kakek jadi kinyak jadi, nah pokoknyo cimpin di tongah. Nak torang pamandangan ketua malam kini. Mancoliak garik bahu, mancoliak galitiak jarinyo tu, ha. Ha, tu ah. Lai bisa Mak Son pindah, Mak Son? Kama katuju dek Mak Son, ka oto tu pindah jadi juo. Kama? Ka umah buliah juo. Nah, pindah impin ka tongah. Copek lah. Eh, Mak Son cotok-cotok ni kecek Pak Guru ko, ha. Siko duduak. ipet lai babao. Dikelok ampek-ampek tapi tangiyo. Oh, sabanta, Pek. Sabanta, Pek. Ko maju kiper ko Bang Bonia, ado nampak? Pek, kalau jago ngobui, jan ka kito ajo malu tanyoan, kabake Mak Odot tanyoan. Ha. Jawek kinyak Mak Odot, baa tungkua jaguang tu kini? Oh, Amri takana dek Pak Uwo ko ye, cako bapasan, nan Wanda Jambatan Gantuang ko manompang angek di sampiang pamenan Pak Wali. Takana dek Pak Uwo samaso gurau di aua sarumpun. Manompang angek Wanda ko atau ka manikam jajak nan lamo. Hati-hati Pak Wali, jan sampai talinga jo takalok. Ko pasan dari urang Kumango, sauak malam kini walaupun gurau di tampek inyo bana, tapi sarupo gurau badendang di tampek undangan malam kini, keceknyo. Ndak ado bedanyo tapak di kami. Pasan dari inyo Pak Gurau Kumango, Aji Con jo rombongan. Lah, Amri, Amri, sabanta. Lai tadanga pasan sabanta ko. Pasan Pak Uwo, Wanda duduak situ manompang angek ko, baniaik manompang angek atau manikam jajak nan lamo. Sabab takana di Pak Uwo samaso gurau di aua sarumpun, yo, Pak Uwo. Ha, tu ah. Pak Wali, jan malengah-lengah. Jan sampai takalok. Kejahatan bukan karena ada niat, tapi karena ada kesempatan. Pesan Bang Napi. Itulah Pak Uwo, nan ragu kami mancaliak Wanda ko, keceknyo. Antah manompang, sekedar manompang angek sajo, antah baniaik manikam jajak nan lamo, antah ka mangicuah Pak Walinyo malam kini ko. Nyo katuju dek nyo bacokak rami kami ko. Bisuak nak babaok Wanda lai banyak nah parangainyo, keceknyo. Dari Jano Balui, Bang Boni. Lomak golak cako kini baa agak agiahnyo. Ka pulang kosong oto ko ma panompang di pasisia cako. Turun di jalan. Pasan dari Jano Balui. Ma nyo? Ma nan minyak atur cako? Bang Boni, Pondam Godang. Pertama indak, Pertalite indak. Ma nyo? Basaba Jaro Malui. Ko ibaraik urang naiak trapel, ko ado ka tibo wakatu sumbayang, ado tibo baranti di rumah makan, ado sasak buang aia. Nyo pai buang aia sabanta dulu, beko nyo baliak-baliak ka tampek duduak semula, keceknyo. Ha, pasan darinyo Bang Boni. Lanjut. Pak Wali jan takalok, bapiciang-piciang mato Pak Wali, takicuah dek ko. Ai alah ilang, ai minyak atur. Ai alah ilang Bang Boni, ai minyak atur. Alah lesek sajo kini, ai kakawannyo. Lah dingin baliak bangku di sabalahnyo. Iyo dicuci kainnyo alah luntur. Iyo dicuci mak oi alah luntur. Oi nan dek kawan bagosok juo. Oi nan dek kawan bagosok juo. Bialah kain dicuci, ai nak nyo luntur. Bialah kain dicuci, nak nyo luntur. Ai dek Bang Boni. Ulang dari mulo, elo dari pangka, pantun buek dosen nan cako, nak joleh bana dek Bang Boni Pondam Godang tu. Bitu? Iyo. Sabab bala bitu nan basegel cako lah pendek sajo bueknyo, eh. Tu ah, ha. Sabanta dulu. Ah, ko ah. Acok-acok nah minyak atur ko, ha. Koreang sasis diknyo. Iyo. Eh, eh, jan caitu bana, salah manyangko lai ketua. Poi cigok ka oto Bang Mancun, nyo istirahat dulu, sabab kami perjalanan jauh ka Pondam Godang beko, keceknyo. Ha. Lah tadonga dek ketua? Ndak ka ketua, ka mungko do tetap lastri. Oi, ketua. Ketua ka balakangnyo pai buang aia lo, ni panumpang Bang Boni ndak pai buang aia sinan pulo. Dikicuaknyo Bang Boni beko. Manganyo kateh oto Bang Mancun tu, mamuta bola-bola setir oto Bang Mancun. Pasan dari Lastri. Lanjut, DJ. Ayalah pai Bang Boni nan minyak atur. Ayalah pai nan minyak atur. Kini nan tingga ka muko minyak tanah sajo. Pai nan ka muko ko minyak tanah namonyo. Lastri. Lastri jauah bedanyo jo Lastri nan itu, ndak pangicua sarupo Lastri. Kalau Lastri yo, satiok bajanji, satiok duto. Onam mangecek, tujuah dutonyo. Pasan dari Bang Boni. Jan manyindia-nyindia sarupo itu, kalau baposan kabake Lastri, ka Lastri adokan, jan kabake jarum aluih dikatoan, ko tembak tumik lantai nan kanai. Ha, baniek ka Lastri, ha, basindia-sindia jarum aluih. Moh kinyak samo-samo kito malam kini ka mungko, pasan dari Lastri. Impus lah ditinggaan dek ketua. Lanjut. Ai ulang baliak dibaco nan minyak atur. Ulang baliak dibaco nan minyak atur. Caliak Abang Boni lah pucek baliak mukonyo. Lah minyak tanah sajo kini nan tingga. Alah mandapek mak yo pai tabur. Alah mandapek mak yo pai tabur. Awak lah maelo kaliang, mamak nyo aniang sajo. Awak lah maelo kaliang, mandek nyo aniang sajo. Sabanta. Mak Son ko a tujuannyo mukasuiknyo, bapantun sarupo itu mancaliak kabake Bang Dadal. Manganyo. Tukang ayau lek bulu. Bang Mancun, sasudah iko jan mangadu jo kabake Inel, indak? Nan antara alah, nan sudah-sudah ko, ha, satiok balanjo di jalan maupek taruih. Kanti, kanti, baa lah nasib den ko kanti, pitih abih paruik ndak kanyang, keceknyo. Ha, jan model itu bisuak kaba ditarimo dek Inel. Lah joleh dek Bang Mancun. Oh, sabanta. Abang Mancun. Ha, tu tonggak tu, Bang. Groginyo ka Anggun. Anggun lai marando, ndak balaki ka Anggun tu. Inel, baposan jarum aluih ka Inel, jan acok-acok bona ka mungko, kona-kona pulo ati nan di balakang ten Inel, keceknyo. Lah, bapaham Inel tantang itu? Nan balakang ma antah, banyak nan di balakang ten, banyak laki Inel di balakang. Ati ni ma kini ko, keceknyo. Ati laki Diana Loban, bitu. Diana Loban, Diana laweh bana. Lanjut. Tiok kandak neh dawai lai nyo buliah. Tiok nyo kandak lai nyo buliah. Sabana rami bagurau datang, oh lalai sabana rami bagurau datang. Banyak nan mangaku dason urang apa dunia. Banyak nan mangaku urang apa dunia. Tapi takijau juo balamoi di galanggang. Tapi takijau juo. Lai buliah up, indak? Jan mode tu bonai, Nel. Takona jo di Nel dondam samaso gurau di mudiak nan sari, Nel. Pasan ado Jaro Malui. Ketua cako lah ilang manyo. Oh, Jaro Malui, ko lah asli ado wakilnyo jo rombongan. Jan bati rusuah. Cubo ngengong ka Ida, ka kida. Penompang minyak atur sudah kembali ke posisi awal. Ten. Ka kida, ten tu ka suok namo tu. Ndak iko doh, Lasri. Ko minyak tanah ko. Oi, dari Yorio pasan ketua. Baliaklah kalua, baliak ketua. Ha, ndak nampak dek ketua tu, ha, nasi angek. Ndak soman jo ketua tu, nasi dingin ka nasi dingin, lah limo kali pulo marandonyo. Lah limo kali tuka piriangnyo ketua. Yori, yolah manjadi ulek bulu, Yori. Lasri pandai mambocor ban oto ko ompek-ompeknyo. Jaro Malui ketua, Lastri, itu nan paralu bana ko ah. Mengonglah ka kida, caliak minyak atur lah babungkuih jo kain saruang. Ndak nampak? Bialah kain saruang Lastri baiak keceknyo. Jaro Malui tahu baa sejarah kain saruang Bang Boni Pandam Gadang. Asa mandakek anak dendang ka Bang Boni, ndak ka masuak kain saruangnyo. Lah korban yang kesekian, ndak heran keceknyo. Pasal di Jaro Malui. Eh, dari Makson batua pasal Lasri sabanta ko. Sabab, patang Lasri ampia masuak kain saruang nan itu lai. Ndak ampia lah masuak. Lasri bisa sajo kapan nak masuaknyo Makson, sabab Lasri nan mambolian kain saruang nan itu. Lasri tontu di ma tokonyo, sia manjuanyo, Lasri nan obeh, keceknyo. Hah? Iyo mah piti ke. Kalau citu agak-agaknyo Lasri tu lah senjata makan tuan, kecek Makson. Oh, ko pasanan tuo-tuo, ke ye? Biasonyo, bak kato kami pagoro sajo misi kotak, kini lah satu anak dendang. Ah, lah heboh gurau jadinyo. Yo baitu, Pak Guru, sakali aia gadang, sakali tapian baranjak. Pak Guru dek suluak jo salamo kon tiyo, dak tantu baa korena kini. Kini lah batuka mode gurau, Pak Guru. Oh, pasan Bang Boni kabake Lastri. Kenal Lastri nan banamo Bang Boni ko, sabab dek banyak bana tantu dek Lastri baa kisah dan perjalanan hidup Bang Boni ko. Ha, tu ah, iyo baa lai. Lasri ndak kenal jo Bang Boni, ndak tahu jo Bang Mancun, tapi nan tahu dek Lasri hanya Bang Suni. Lah bapaham Yori tantang itu? Berangkat di cia? Ai dek Pak Guru, Pak Guru, tolong dangakan. Ai dek Pak Guru, tolong dangakan. Ai indak bakato nan sabananyo. Indak bakato Pak Guru nan sabananyo. Ai Abang Boni jo Jaro Malui ka dikatokan. Ai Abang Boni jo Jaro Malui ka dikatokan. Samo ka parambahan dulu kamasuakannyo. Samo ka parambahan kamasuakannyo. Sajak urang parambahan indak ka galanggang. Sajak urang parambahan indak ka galanggang. Ai katua Jaro Malui mailang pulo. Baru malam kini baliak tu tibonyo. dadan lai ciek surang. Lalok di biliak, oi, balam lai ciek surang. Nan rahasianyo ibu wali juo. Ai, nan rahasianyo samo bu wali juo. Terima kasih. Sama-sama. Yo, terima kasih kecek anak dendang, yo, labiah pulo saonggok, yo. Kito antikan sainggo iko, kito liek pandangaran, yo, onggok iko lah kito pacu, onggok iko pulo kito bapanjang. Abang, Pak Wo. Iyo, Pak Wo, lah tibo pulo Pak Wo, marak tadi. Sabanta dulu. Dari Balam Bercukur. Ah, itulah, Amri. Mangkonyo kalau jadi sumando tu, sumando niniak mamak keceknyo. Urang Talawi ko, naiak sumandonyo, nyo galak pulo tandonyo iko sumando kacang miang. Ah, iyo Ri, Boyak. Iyo Ri, lai takana jo Yak tabek boto iyo Ri. Kok lai kinyak lah. Iyolah, tarimo kasih dunsanak nan basamo, ringan lah samo kito jinjang, barek lah samo kito pikua. Iyolah, tibo pulo nampaknyo golek nan data, disarahkan baliak ka bakenyo senior anggun Pak Wo tukang carano, jadi supir malam kini, jadi supir pompong. Lagi nah. Jadi sawa. Iyo, sawa, sawa. Nyang, nyang, nyang. Inyang bana. Nyang, nyang. Inyang bana. Nyang, nyang. Inyang bana. Nyang, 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 nyang. Lagi nyang bana. Lagi nyang, nyang. Dalam bana. Lagi nyang, nyang. Dalam bana. Ginyang, ginyang. Ginyang sabana ginyang, susu sabana susu. Di ma lataknyo banta? Banta di ateh kapalo. Urang yo rami bana. Itu sabana suko. Pulang karajo banta. Banta untuak banyaok. Kopi ya udahlah basah. Basah bantuak buyuang saro. Apo karajo abuak? Abuak sikik abak bomba. Bak bibi ya udah sauak. Itu nan tabao dek awak. Pulang karajo abuak. Abuaknyo pakai jilbab. Kecek urang ado tak baruak. Itu ado basabab. Apo karajo kaniang? Kaniang basaok-saok. Jarum alui duduak bagandiang. Bini urang manangah bao. Pulang karajo kaniang. Ado kaniang giliran tagi. Ai Bang Boni bagandiang-gandiang. Kalau baputu anak babini. Apo karajo mato? Mato caliak mancaliak. Pareso sabana boconyo dukuang baruak ka dalam biliak. Oi, apo karajo baruak? Baruak mamilin-milin. Udah di mana ka mabuak, indak babini baruak. Pulang karajo mato. Mato sabana gadang. Pak Uwo sabana bocor. Ondeh colok malu abang. Apo lah nyo iduang? Ya iduang tingga ka bawah. Sajak bilo udah binguang? Sajak bacoa yo silina. Pulang baliak iduang. Ondeh iduang sabana pesek. Balam lah mulai binguang. Ondeh itu bini urang gaek. Apo lah jo talingo? Talingo tumbuah di lereng. Caliak datang malam ko. Tangah malam main ka lereng. Apo karajo pipi? Pipi bawah di layang. Ai nan ma nan indak babini? Bailah diak ka sungaian. Sabanta, Ica, Bang Botak Sumarak Guru Nagari Talawi. Ah, supayo nak lasuah, Son. Di lagu Ginyang ko kan lagu panaragan dan lagu viral. Kebetulan sagrup bana pado malam ko, Wati, Rina, dan Ison. Tolong Ison jo Rina baadok-adokan dulu. Ina pakik mikro, Ison badendang. Mius, maaf deh, salang sabanta. Apo karajo gigi? Gigi untuak pangunyah. Aduh, laki bini. Mius tapaso basaba. Bia kami badendang. Pasal sanang juo. Kaliang raso ngayang. Udah ka sayang juo. Lanjut, Son. Gua dari Paduko dan Haji Yanto, dipapanjang 10 ton lai ka lagu iko, ulang Ison baliak sudah tu tikam jo Rina, sarato ati. Apo kajadian tu? Apo kajadian tu? Inyo manggaleh kain. Jadi main dak ka ibunyo pancilok bini urang lain. Ah, sabanta, DJ. Anggun. Ah, 10 ton lai. Ko dari Bang Ucok, Sumarak Guru Nagari Talawi, Daman sarato Rici, 10 ton dipapanjang. Da Son, ko baa ajak ko Son, baa bakatokan kami mancilok bini urang, kami alun pernah mancilok bini urang lai. Ah, sabanta. Ah, dari Tanjuang Bonai Aua Kumanis ka, karano ka maundang kito acara tanggal 25 Februari bisuak, Son. Dipapanjang ka lagu iko, ah, iko nan kami tunggu-tunggu dari tadi, Buk Dosen jo Ison baduet lagu iko dipapanjang. Alhamdulillah, panjang untuak awak. Nyanyi, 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 mama. Anggun. Ah, batanyo Anggun ka dunsanak kami dari TBA Tanjuang Bonai Aua Kumanis. Nan ka maadokan gurau itu. Batanyo kami, nan mode-mode Anggun ko ndak laku dibawo ka TBA Tanjuang Bonai Aua, ado yo. Ah, kato mintak dijawek. Ajin. Yang, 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 yang mana? Yang mana? Yang mana? Yang mana? Apo karajo Rina? Inyo tu badendam. Iyo, tigo matangga babuah ku kami urang. Apo yo pareson? Pareson mambiak kambiang. Ah, kato bajawek dari TBA kapado Anggun. Ah, kalau kami dari TBA indak ado mamiliah-miliah nak dendang, kebetulan sajo ko kami lah bapunyo maksud. Kalau Anggun ka dikatokan lagu, laku bana, ko indak bana badendang ka kami ambiak jadi minantu ka situ. Bagati Anggun, manatap Anggun di TBA ni. Op, Anggun. Ah, TBA, ciek-ciek parak sudah, jan maniak pulo nyo udah parak Anggun gitu. Anggun batanyo tadi soal bagurau, bukan ka diambiak jadi minantu. Tapi kalau indak ka dibawa Anggun. Titip salam Anggun untuak Pak Hakim Jaya, tolong sampai. Oh, TBA. Insya Allah kami sampaikan salam Anggun untuak Pak Hakim Jaya. Jan ragu, Anggun. Lanjut, Iye. Ai disuruah ka Bukiktinggi, nyo pai ka Padang Gantiang. Supaya indak bagigi makan di jambu sumbiang-sumbiang. Onde, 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 onde ibu ai. Ayalah bagigi, tapi gigi palasu. Ibu lah den babini, usang lah den babaru. Onde, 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 ibu-ibu, bubu-bubu. Ka denai baibu-ibu, mius mancaliak pulo. Nasilah jadi bubu, den sayang den suok juo. Onde, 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 onde. Op, sabanta, sado pasang dari Garut. Nah, Ina, gelek pantun saketek. Disuruahnyo ka Pondam Gadang, baa kok ka Padang Panjang pai, gitu. Tolong, Ina. Ai disuruah ka Padang Gadang, nyo pai ka Padang Panjang. Pinjam cinta ka abang, kini ari di tangan urang. Oh. Ah, aneh ka heran Anggun. Setelah Anggun manyampaikan pasan, baa kok rombongan dari TBA babisiak-bisiaknyo, ado a. Lupo-lupo ingek jo Anggun. Dulu katiko kito basuak, Anggun ndak batenda. Ya, acara besar di TBA sajo Anggun katokan. Pacu sampan di bawah jambatan di Tanjuang Bonai. Acara Porbi di Sawah Pipa. Ah, tolong urang TBA lai ingek takana jo Anggun. Dek babisiak-bisiak nampak dek Anggun. Lanjut, iyo. Disangko tadi gunuang barapi, kiro sarawanyo nan balatuih. Sabar. Dari TBA. Gun, kalau tipak kami dari TBA ndak kan pernah lupo jo Anggun. Balatuih sarawa, Bang. Ndak pernah lupo doh, Gun. Ah, sampai sudah. Jan pentas, jan turun-turun lai. Molotu. Sarawanyo lah malatuih, takajuik den mandanganyo. Baa Ina ndak ka mancaliak, ka Ina bana badoan. Apa ini? Dari Bang Dadal, Pak Waka, Bang Botak, Sumarak Guru Nagari Talawi. Ah, iyo pulo mah. Untuang Bang Dadal mah. Lah tahu sarawa Ison malatu. Nan tadanga dek Wati tigo kali tu ndak kontu, sarawa malatu tu ya. Ah, pinjam kain saruang Pak Wan. Oh, kok ha? Jadi aduan lah kan. Pakai kain saruang. Agan, Pak. Iyo, ndak kontu jadi sarawa malatu. Jadi, nah. Bos sarawa nan dibalian Wati kiro nan malatu. Sarawa second. Tu, sarawa second balian tu, yo. Alah bapakai kain saruang sabantuak urang Sungai Rasu. Ina indak tamanang takana basu denganmu, ande, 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 puput, oi. Sarawa Wati mambali, nan second ko lah kironyo. Juang lah nyo bali, yang ko indak makan saruang sajo, ande, ande. Sabanta dulu. Dari Balam Bakutua, Danal, Selabi FC. Ndeh, kamalah si Lastri tadi, Pak Wo. Tadi acok ka muko indak takantuak balam dah. Kini lah takantuak balam dek ndak ado Lastri ka muko. Lastri, ka muko baliak. Ndak ilang kantuak balam. Op, TBA. Makson. Makson, ko pasan dari dunsanak kito dari Tanjuang Bonai Aua, Kumanis. Kito acara kini syukuran turun mandi cucu Makson atau acara sunatan Makson? Lah barangkali sunat abih ko lai, Op. Ah, kalau Lastri, kalau balam bercukur, nan maimbau lansuang tagak Lastri. Iyo, udah, iko ilas. Lah ilang kantuak. Lanjut, DJ. Nyang, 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 nyang. Nyang mana? Nyang mana? Nyang mana? Apo karajo bau? Bau salamanya ndak. Budi udah nan katuju. Dek kau dah bau pulang. Pulang karajo bau. Bau ado babaju. Pick up. Bala bakutu. Alun jadilah kamala, pai ndak mau suntik KB tu, nena. Wati. Siang bona tu cuma mangando yo. Sabanta, Makson. Ko pasan dari Balam Bakutu Danal Silabi FC. Ko untuak Wati, Wati, mangkonyo isuak-isuak ko caliak-caliak mancari sopir. Caliak Nelse. Di kalason je lah manang. Sopir kamarang, Pak? Ko telolet juo ko. Cewek sih, cewek. Inel. Sabanta, Inel. Uda Inel, Balam Bakutu. Ah, masalah Uda kamari mampeh jo dari tadi, sakik ati Uda mancaliak Lastri duduak dakek jarum alui. Ah, suruah duduak dakek Uda, jan ka Inel pulo main pat. Lah batandiang gadang kalason, kini rang saruaso. Katanyo dek panonton, bara taun bajaku ka marando. Onde, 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 oi Kiki, oi. Katanyo bara lamo marando, nyo ka marando sampai mati. Main dak ka ibo, dak nyo tarimo-rimo lai. Onde, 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 Pak Waka, oi. Lai bapakai tulen gigi manggari-gari nampak di Ina. Ajo tadi lah bitiak di pasang lungga-lungga, onde, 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 onde. Coba, kito dengarkan dulu. Kijang Sabatang Tubuah. Nah. Oh, nah. Dari mana, cako? Dari lua. Sangka dek, dari lua, lua ma, lua di Bukik Tinggi, lua dari mano lah, Mang Abda? Cemburu lah den, ndak tadi tarang teka tu. Nggak cemburu-cemburu lah. Tantu iyo, awak laki bini mah. Sajak bilo? Adiak basalingkuah ah. Yo udahlah, parabo-rabo je tu salingkuah di nana. Ah, muak den nana mah tadi lah. Di mana ko? Dicari lo ganti ko. Di mana ko? Jangan, jangan. Oh iya, Son. Tapi sabanta DJ, ko ado pasan dulu dari Balam Bakutu dan Danal. Ko nan duduak di muko ko artis. Sia namo diak? Nak takantuak nampak di Balam Bakutu. Kok takantuak rancak ka dalam dulu, jatuah beko yo. Ah, ko dari, oh. Papa Balam. Papa Balam ka baniaik manggantikan urang Andaleh tadi. Lah samo pulo jinyo nampak, lah kamari mampeh sarupo ka diak luko lah yo. Jadi urang Andaleh lah kamari mampeh. Maingkek-ingkek parangai Uda, pandai mangicuah, pandai maotah, barangkek Uda dari rumah, lah basalingkuah Uda di lua. Indak basalingkuah Uda di lua, ai mama di ati buru pulo. Bataruih tarang lah sajo bakeh Ina, Ina lah banyak dapek buktinyo. Oh. Balam Bakutu. Danal Silabi FC. Ina nek sanabu eh. Ah, cubo caliak dek Ina diak malam. Bang Amri. Sajaklah manikam jajak ka Talawi, batambah rancak bunyi saluangnyo dan pasan ko untuak Amri, Amri, Kok ka monggok, isuak pikia-pikia lah, ya. Oh. Alsa. Papa Balam, baa jak. Dek ndak ado nan kanduang duduak dakek Papa Balam. Lah jadi CCTV, lah saroman kandiak luko bagai baa bagai. Lah babagai-bagai oi nan didanga, dilapiak gurau, oi salamo ko. Kami baduo berteman saja, indak ada hubungan apa-apa. Oi nan di rumah mangaku berteman, biok sabanta diteleponnyo. Kalau cemburu, adiak turuikan, mungkin bapisah awak sudah iko. Ai daripado den makan ati, iyo bapisah mungkin ubeknyo. Elok bapikia Ina dari kini, abang bajalan Ina jadi jando. Ina ndak rusuah manjadi jando, Ina lai santiang pulo mancari. Di mati den indak ka ibo, basayang dek Ina ndak dalam ati. Ai jikok dulu lai di dalam ati, ai kalau kini lah jauah barubahnyo. Kalau dahulu adiak lai gadih, kini lah bantuak anak urang tuo. Bakato denai bantuak urang tuo, ai elok-elok udah mangatokan. Ai anak adiak alah batigo, mungkin nyo muyuang mangecek adiak gadih. Ai abang buyuang aja nah dibitu-bituan, inyo ndak tahu ai masalahnyo. Kini nyo alah dek kesetanan marando sampai tuo. Jan Ison mangatokan anak Ina batigo, anak Ison lah 10, ndak tetong pulo amak lai lah. Lai Pak Guru, yo. Op. Lanjut dulu. Alasan lagi dicoba. Ayo jan labiak dari tadi lah turun, alah takuruang awak di siko. Awak jo Ina lah 4 taun, bari sakali ko adiak cemburu buto. Manga awak ado 4 taun, ai babuek-buek kini carito. Ai payah bana babaruak rabun, putiak karambia nyo piuah juo. Dari Putra Suayan baru tahu kami. Jadi anak Rina urang Sungai Yang Buk Dosen ko lah batigo yo, San? Ayo, ulang balik. Iyolah batigo anak Ina, apak anaknyo lai ciek sajo. Gigi abih, garaman tangga, nan galini sangko gulo-gulo. Putra Suayan. Las, Lastri. Jan baputa-puta jo sayang, ari ujan damam ilah sako. Bang I, Putra Suayan. Badek rusuah bana. Kok damam bana Lastari, kan ado abang nan ka maubek ka bagian panawanyo. Oi Da Buyuang, dangakan juo, ode jarum maluih jo rombongannyo. Kok tampak bana Da Buyuang pintu nan lamo, kunci nan indak dek awak talataknyo. Samantara, balam bakutu, ah. Satu. Satu. Anggun. Satu. Anggun. Iko antah mato balam nan salah caliak antah baa. Katiko acara kampek cokes, nan Lastri ko rancak kostum pakaiannyo, kini nyo ndak jago balam caliak. Ha? Ko Lastri, ya? Halo. Uda balam bakutu, tulah wajar. Karano Uda ndak sayang lai ka Lastri, tantu indak rancak Lastri nampak dek Uda lai. Nan manjawek pasan Rina sabanta ko dari Dai. Kok indak bana kunci di awak lai? Dapek mancaliak pintunyo kan alah juo. Dan siriang lagu iko Rici, Bang Ucok, dan Daman, Sumarak Gurau Nagari Talawi, dek karano lah tibo ukua jo jangkonyo, izin kami dulu gurau kami sampai di siko. Tarimo kasih Rici, Bang Ucok, Daman, salamat jalan. Op, Daman, balam. Iyo, tu sasuai pasan dari Lastri. Kalau hati lah sakik, jo rono-rono ilang dek tu. Kalau hati lah sakik. Duduaklah balam, oi, di nan elok, oi, dek dawan, darawan bamanduang juo, dek arok balam, dek gadang ongkok godok, oi, bapinjai balua juo. Lastri. Ko pasan dari Ketua Jarum Aluih untuak Bang Boni, kalau sarupo ko agak agiahnyo Bang Boni. Indak ka pulang ka Pandam Godang Bang Boni tu, be. Mungkin tingga di Batu Sangka, pulang ka Pagaruyuang lagi. Dan pasan kaduo untuak balam bacukua. Lastri mangko sarupo iko dandanan pakaian malam kini. Lastri dek tahu malam ko Lastri ka jadi ujuik. Mancaliak Lastri ka muko ka balakang kalau jadi ujuik ko, balam bakutuah pasti pacah imannyo. Ah, kama Ison? Ah, sabanta, DJ Ica. Kak Lastri, tu Apak Ica ko balam bakutuah. Baa bana lenggok Kak Lastri ka muko, ndak ka pacah iman Apak balam. Nyo lah mati raso, lah lamo dek. Ndak pangaruh dek tadi. Batua. Mungkin iyo Apak Ica ko lah mati raso, sabanta lai mati urek jo. Dari Lastri. Sado nan takuik di bini lah baliak pulang. Ai nan marando tingga di siko. Bialah kudo Pak Waka di kandang urang. Ai di galanggang Pak Waka jo kinyo. Tenang-tenang, bala mandanga, kandak iko Pak Waka lah diagiah. Ndak dapek ikan Pak Waka indak baa, dek Pak Waka kacipuak aia nan managiah. Terima kasih. Kito tinggakan dulu ka lagu itu. Pak Wo, anak buah Mak Son naiak dulu. Anak buah Mak Son naiak dulu. Anak buah atau apa tadi ko? Anak buah. Anak buah Mak Son ko. Oh, ni. Yo, dek guru lah turun lah tu. Naiak anak buah dulu. Iyo, Mak Son. Indak ko pasan naiak anak buah Mak Son dulu. Jadi, Imih ko anak buah Mak Son. Bapasan Pak Waka. Kabake Inel ko pasan dari Pak Waka. Ko ado sasek dari Pak Waka, nyo batanyo ka Inel Nelse, "Nel, ko sia nan punyo sound system alat orgen ko sarancak ko bana? Sabab Pak Waka baniaik ka maadokan acara, lah bisa ndak mahubungi nan punyo acara ko?" Tolong, ko nyo nan punyo, Ama si Kamba. Bang Botak izin lah, Bang Botak, Pak Waka izin. Yalah, ambo mawakili sapangka tuan rumah mangucapkan tarimo kasih kapado Pak Waka, Bang Botak jo rombongan ateh kehadiran dan partisipasinyo pado malam ko. Salamat jalan, sampai batamu baliak kito di lain gurau. Ko nan bajilbab putiah ko nan punyo alat. Oke, Mis. Angan Sipungguak dari Kumango. Op. Hah? Ndak jadi op lah. Numpang lewat lah tadi. Nah, makasih, Bapak Botak. Denai bacando si buruang pembuang, mancaliak bulan hati lah rindu. Angan lanteh pamahkota tumbuah, rumah tampak jalan indak tantu. Lai tarang dek cahayo bintang, dek ulah gabak ilang pulo. Barek jo ringan dipikua surang daconai. Samanjak uda alah tiado. Dari Paguera Kumango. Babalian kaset Uni ko, baru tahu kami, kalau Uni ko anak buah Mak Son kiro. Lihat, lihat ni ya. Pasan dacon indak ado nan lupo, takalo Bang Charles oi ka bajalan, cari ganti dia yo nan sarupo. Tumpuan iduik kasiah jo sayang. Jikok den tahu kaba nangko daconai, disasa diri umua kok panjang. Kalau tabayang rang Kumango, madokkan nan lain, hati gak bimbang. Oke. Ko iyo lah sabananyo ko. Masuak aia talingo dacon, Bang Charles dan Bang Riki dari Kumango, ulang pantun Imis baliak. Nan sabananyo batanyo kabake denai, di baliak itu dacon ko candonyo, bara bana dacon ka sampik balai, anak rajo kito lalukan juo. Dari Kumango lai datang, oi. urang jan kailangan. Sabanta. Masih dari Pagaruyuang Kumango, Babang Iki. Lasuah lamak pulo bunyi pantun Imis sabanta ko tadanga dek Bang Con. Dek Pak Haji Con dan Bang Charles ulang baliak. Kok lamak pantun, oi ka salasai, patenggangkan dek rang Kumango. Balam batembak dacon, oi murai kanai, sangkak rang Kumango kurang manarimo. Oi, dek Bang Charles, jan galak-galak ketek, galak barisi tu candonyo. Oi, di ma namuah hati rang Kumango tapikek, lai saroman balain rupo. Ya, nampaknyo masih kito bapanjang dan masih dari Pagaruyuang Kumango nan bakandak iko. Angan Sipungguak. Babang Riki. Tolong, Imis, alun pueh kami mandanga Imis mandendangkan lagu panaragan kami ko ulang dari samulo. Alah bajua pinjaik dacon ka urang Cino, lah kanai ambo baliak ramo lai kini. Dek urang Cino Bang Charles tukang bueknyo, ndak bajua bali denai Pak Uwo, oi sampai kini. Oi dek Bang Charles, onde elok bakandak. Nan iko lagu wajibnyo bana nangko. Di mata ubek dacon ati nan rusak. Op. Dapek bana saroman balain rupo. Deh, balah kakak ko. Mungkin lah lamo ndak basuo, ndak pueh-pueh kami mandanga suaro Imi di lagu iko, dipapanjang bana 100.000, tapi baliak 95 ni. Ulang baliak. Tolong, Mis, sampaikan dacon lagu Jaya. Oi, nan dek dacon, dangakan amilah, samo bagurau. Oi, samalam ko, kasian ndak manjadi dacon, indak ado baa, niaik indak kasampaian, kawan nan beda. Ya, sabanta dulu, Mis. Sairiang di lagu iko ko Bang Amri, Bang Iwan, Bang Wanda, rombongan Jambatan Gantuang, dek karano Bang Iwan ka barangkek ka Lubuak Aluang. Jadi izin dulu gurau kami sampai di siko. Ya, ambo mawakili sapangka jo tuan rumah, nan partamo mangucapkan tarimo kasih nan sagadang-gadangnyo ateh kahadiran Jambatan Gantuang jo rombongan Bang Amri, Bang Wanda, Bang Iwan. Salamaik jalan jo doa kami iriangi, salamaik Bang Iwan sampai ka Lubuak Aluang dan sanang-sanang kami batinggakan. Lanjut, nih. Oi, nan bakandak dacon lah didendangkan, minantu den jaru malui. Oi, lai pulo, sungguah pun niaik dacon ndak kasampaian, tapi abadi dek denai sampai kini ko. Taniaik lai takatokan indak, itu panyakik sajak dulu. Oi, ilang tubuah parangai tampak dacon, dapek ganti nan saroman balain rupo. Rencana niaik ka manggantikan lapiak, ka kayu tanam juo, oi, jak dulunyo. Tapi sayang saketek, babali ayam manatitiak. Alamaik sangkak rang Kumango dacon ka Sabana. Sabalun kito gelek ka lagu nan lain, masih kito papanjang dulu dan masih dari Pagurau Kumango, Bapak Angke. Sakali lai lah, Mis. Alun pueh kami mandanga Imis mandendangkan lagu Panaragaan Angan Sipungguak. Rancak ranahnyo nak rang kurai, tampak nan dari Banua Ampu, sasimpang jalan ka Batagak. Sungguah pun kasiah Mis tak jadi sampai, tapi di gurau kito lai batamu, taubuek jo ati racun nan taragak. Tolong, Mis. Oi, nan adek dacun, tapegang oi manai, karano dacun sopir dahulunyo. Hampang kok mati dacun dikanduang niai. Denai lapeh kandang Charles, onde lah dari doso. Sabanta. Ko ado pasan ciek dulu dari Lastri untuak Anggun. Kak Anggun, Kak Anggun bukannyo kekasih Bang Mancun. Baa dek Kak Anggun relakan sajo Bang Mancun lapeh ka Pagaruyuang. Biasonyo kalau jo Lastri taradok Bang Mancun ko amuah parang ladiang Kak Anggun. Sabanta. Ko kato bajawek dari Anggun. Untuak Lastri, Bang Anggun. Biaso kalau jo Lastri namuah parang ladiang kalau barabuik ko. Lastri, adiak Kak Anggun, kan lah sudah pasan cako. Kalau ado nan baru, nan gaek ko. Ya, siap-siap sajolah. Kalau lah dapek gadiang batuah, tantu tabuang tanduak kabau mati. Kini Bang Mancun lah basumua dalam rumah, tapian kaundaknyo ka lai kan. Lanjut. Nama Anggun dah. Kalau dahulu dacun, ramo lai panakui. Tapi kini ko, jan diago-ago. Nyampang bacarai dacun, sabik jo rajui. Anak kudo ka kandang rang Kumango denai bang. Tolong tanyolah bake kawan dacun oi, jan bantuak rang ndak badoso juo candonyo. Lah patuik kito dacun ka batungguan, utang tabayia dek lansai tido. Ya, Bang. Aji Bang, Bang Charles, Bang. Bang Guru Kumango, kito tinggalkan dulu Angan Sipungguak. Pagurau Kumango, Babang Riki. Tolong, Bang. Lain pulo lagu iko elo dek etek baya tu. Elo dari partamo baliak, dipapanjang ko dari Pagurau Kumango. Ulang dari awal. 10 ton lai dipapanjang dari Putra Suayan, tolong inak elo dari partamo, batua tu nak. Lah lamo ilang pamenan diri. Di nan rami langang taraso nak. Kito ndak lamo lai. Jangan lai ka dalam. Siriang di lagu iko dari Pak Wali Lintau, sarato rombongan Bu Ali Putri. Dek karano lah tibo ukua jo jangkonyo, siriang lagu iko kami mohon izin. Ya, tarimo kasih Pak Wali, Putri, sarato rombongan, salamaik jalan dan sampai basuo baliak di lain gurau. Nan kaduo ko pasan dari Dain Jarum Aluih. Ko lagu panaragan Bang Codoik bana ko nah. Naiak sana bulai, bau Bang Codoik. Lah naiak jo di ateh oto tadi mandanga lagu Cancang Pidie ko langsuang turun jo baliak. Oh, Pak Guru. Ah, ko pasan dari apak Pak Guru untuak anaknyo Ina. Ah, Pak Ubek Taragak, nah kito sarik basuo jarang batamu, sarupo nan biaso gelengkan kapalo tu sambia badendang. Buliah ndak takana mandiang nan iduik, tolong nah. Ya, dan bao pulo Bang Codoik, ko lah lalok nyo di ateh oto mandanga lagu iko langsuang turun jo baliak. Op, balam bakuntua. Ah, siriang lagu iko Balam dan Danal, Silabi MC mohon izin pulo. Sabab pado baitu, lah panek juo mancaliak ka lastri, galak juo indaknyo ka awak, dak saketek tu. Ya, tarimo kasih, Balam bakuntua. Danal, salamaik jalan. Lanjut, Ina. Jangan lai kalualah sakali nan buang, nai bapantang, taka mandi, ko taka mandi, basuah muko nan baladang di tanah rata, batanah bawah, bilang kito lah sinar silasiah, rang lampaikan Pak Guru dah, akan bilang, doa asa kali nan koden nai bapantang, taka jadilah ko taka jadi, main sajo kok dilarang abah, dijo bapak marantau jauah, bilang kito lah di rantau niai, kau sampaikanlah tuan den juo, jangan. Oh, Ina. Ah, dari Paguno Kumango masuak aia pulo talingo baliau. Tolong ulang pantun Ina tadi baliak. Babalian kaset Ina. Kanda den juo janyo alai, kalua asa kali nan ko bapantang, taka mandi, ko taka mandi, basuah muko nan baladang di tanah rata, batanah bawah, bilang kito bajoa asa kali nan ko nai bapantang, taka jadi, ko taka jadi, main sajo kok dilarang, rang nan banyak marantau jauah. Eh, asli lah. Sabana rancak bunyi tadanga, ulanglah sakali lai, ya. Dari Paguno Kumango. Ah, sabanta dulu, ko dari dunsanak kito rombongan dari TBA, Tanjuang Bonai Aua Kumanis. Dek karano lah tibo ukua jo jangko, kami mohon izin dulu. Ya, tinggalah dunsanak samantaro, kami nak dulu babaliak pulang. Dan mohon maaf, salamo bagurau tadi, kalau tasingguang ka naiak, takisir ka turun, jo dapek digurau, bih digurau. Ya, tarimo kasih dunsanak kami dari Tanjuang Bonai, TBA, Tanjuang Bonai Aua, salamaik jalan. Asap lain dek kanda malam ko, tasabuik ilia nagari nan partamonyo, Minangkabau kaduo nagari, rang Sungai Angai nan katigo nagari, Tanjuang ampek nagari, Sungai Patai limo Andaleh, Baruah Bukik lah kacamatannyo, di Sungai Ang lah di sinan bana, kampuang ambo dek kanda dah, nak ka bilang duo upiah pa, dayuang lidi lah tagak manabuah, tapi danau mancinto bana, ka subarang ombak timuba, lai mangguluang cameh mukasuik, tak ka sampai lah sungguah bakayu batangan kandakai ai, juo lah Tuan den, juo nyo alai. Yo Ina jo naiak, ko dari Da Buyuang Putra Suayan. Naiak Ina sana bulai. Tiok bakandak kan lai buliah, nan badendang Ina batigo. Kito bagurau samalam suntuak. Lah babaleh pantun jo lagu, kok iyo Ina ka balayia, Da Buyuang mancari sampan pulo, walaupun kito nan indak sabiduak, di Pulau Cinto kito batamu. Oh, las tadi. Las ndak ado nampak jatah kito. Lah dakek-dakek awak ka Bang Mancun. Lah pacik dompet den samalam. Nak maengong jo ka awak lah, ndak ado jatah awak nampak lai ni. Ibo ko ni. Ulang baliak ko ni. Janyo lai. Ah, sabanta. Kato bajawek dari Lasri. Kak, itu kan akak baru manjujai, ndak dapek. Alun nan iko turun, kalau nan iko turun, nyo rangguik gadang juo boleh kanyo. Tanang, jatah akak beko di siang, ndak lalu di akak beko Lasri mano. Ah, malaluan deh. Hop. Lucy, wah. Ah, kalau dompet dan piti ka dibaco, lah tingga di sangka, lah bantan di sangka deh. Alah, ndak ado lai. Wati, Watini Wazaitun. Oh, pasan Putra Suayan, ka Pak Ji, Pak Ji Con rombongan Kumango. Pak Ji, raso-raso ka baganti rang nan ilang, ka dapek ganti rang gaduik nampak malam. Imi. Pasan Putra Suayan. Bamis, iyo ko ka ganti rang gaduik. Anak buah Mak Son ko, yo? Oh, Wati. Kalau itu kato Wati dan Putra Suayan tu lah salah gambar. Ba tu? Gambar asli ba? Elok Anggun. Deh, iyo tapaso ka Imih marauk lai. Sabab urang Sungayang ditunggu. Indak jo ranggang buah dari tampuak, tapaso marauk ka Imih. Kalau jaleh Imih, tapaso lumayan. Dari Anggun. Lanjut, DJ. Janyo alai mamacah calaria, satantang pasia Tanjuang Balek, ari nan sadang tangah ari lah maningka-ningka, bunyi badai ambiaklah sampan, jo pangayuah manuju deh, sasubarang lah ujan barinyai, rinyai juo dek Anggun dangakan. Anggun, Anggun. Mangko akak katokan Anggun salah gambar. Akak indak ka manggantikan urang gaduik dan pun indak ka manggantikan sia-sia. Cuman, atu tu. Dari dulu akak ajakan ka Anggun, kan? Jan mambaco nan tasuruik juo, nan tasirek tolong dipahami. Mangko dikatokan Anggun salah gambar. Ai dek Anggun lah mampapanjang kini, kandak kandak lai buliah lah salah gambar. Anggun kironyo dek Anggun tarimo pasan Ina kini, rang buek gambar batang karambia, dek baruak binguang bapanjek. Talampau santiang urang buek gambar tu bana, yo. Oh, akak. Kalau sarupo itu agak agiahnyo. Ingek-ingek, Kak, kato guru. Kok ka balayia, iyo jo ka bagadang. Kok ka balinduang, di batang baringin gadang. Kok ka manyembah, iyo katiko sadang tagendang, Kak, op, Wati. Anggun. Tapi awak saguru ndak, Gun? Guru awak itu jo nyo. Kito sasurau samusajik kitab itu jo, op. Ko guru, op. Ah, ka panyambuang pasan Wati. Dek Anggun kaji lah putuih. Kalau nan akak, kaji ka baputuih guru mati, disilau surek-surek lah ilang, baa kalau. Alah, padek kalau gilo, ha. Ah, iyo, iyo, mari tu je lah, ya. Ha, lah. Anak buah Makson tu. Ha, sajak lah jadi anak buah Makson tu lah bailang mangana je. Dek guru ado siko gitu. Dek ketua. Oh, Wati Ramolai. Kito sapaguruan. Sakitab, sasurau, samusajik. Tapi tibo di Ramolai, kok di umua banyak bana Ramolai pado kami. Tapi, anak murid nan paliang pokak tu. Anggun. Adiak Uni sayang. Anggun kan lah tahu salamo ko. Kak Ramolai ko pandai indak doh. Tapi kalau batukuak mangko ka kurang, sorry-sorry je dulu. Tu indak Kak tadi. Op, ai ko baa. Batukuak mangko ka kurang ko. Op. Guru dua. Nan guru besar kito lah tobaik. Nan saharusnyo kito mangikuti. Ko indak? Awak lah nan pakak. Oh, kalau sarupo itu pasan akak. Barati ndak balaku. Pantun kito nan biaso. Bara bana ka sampik balai, nan anak rajo lalukan juo. Barati, ha, ndak laku tu doh, Kak, ya. Awak ilang ajo lah pantun tu lah, ya. Oh. Anggun. Inggun. Pantun itu berlaku untuak Imis, bukan untuak kito. Pantun barati pantin, ya. Ya. Ko murid ah tadi, ko pantun jo pantin, ya, Om. Ha. Pantun tu berlaku sampai bilo-bilo, ya. Kalau nan pantun itu berlaku untuak sia dan sampai kapan. Yang penting, yang penting sasampik-sampik balai anak rajo kito lalukan di jalan kito masiang-masiang. Atur kiblat masing-masing. Atur kiblat masiang-masiang. Kok ka pencong tu tergantung. Ha, kok ka luruih, kok ka pencong kiblat tu tagantuang. Ha. Imis ba pencong kiblat. Lanjut, DJ. Ah, ko mungkin lagu terakhir. Terima kasih. Sudah ko kito berlari lah. Ah, kalau sarupo itu pasan Imis, lansuang tagak. Ketua, ya. Kalau itu pasan anak buah, awak lansuang awak tantu ko pulo jalan dan pilihan awak jo Lasri tu. Ah, Tuhan. Tak sairiang jo Imis lai, kito tantukan jalan sorang-sorang. Hanyo alai panjang jambatan, rantau barangin palayangan, nan kurang ganti sinan jalan. Melenceng saketek, inyo melenceng lah. Kak Ramolai barangin baa lah. Oh, Pak Guru Anggun, sia tu? Oh, Pak Guru. Guru bahasa Indonesia, ndak bangsa Indonesia, artinya. Kok urang sapaguruan pule bahasa Indonesia? Pak, lah narimo gaji 13. Sarupo biaso, Pak. Biaso kalau narimo kan ado jatanggun. Nyak ka Pak Guru. Pak Guru bangsa Indonesia, bahasa Indonesia, nah. Ba. Lah. Nah, lanjutlah, sasudah ko lansuang kito berlari lah. Op, sabanta dulu, ko kato bajawek dari Pak Guru Anggun. Bapak Guru. Oi, Anggun anak Pak. Lah lupo nan apak ajakan ka Anggun dulu. Kapa tagak. Nah, masuak oto tagak, jan diantak juo, nak. Malencengnyo beko. Di jalan dah, nak. Op, nak murid Pak Guru. Asli ka nak murid. Apak, apak. Anggun sabalun bapasan, lah mangecek ka tukang oyak. Kito aliah topik. Gak malenceng dari tadi. Guru samo guru juo, iko guru di sakolah Anggun asli ko guru. Nan biaso apak kalau manarimo gaji 13, nan anak kan ndak lupo dah. Kini mako ditanyokan, lah narimo alun? Sabab ko lah pandai mangisi situ, ah. Dapek bang, ndak ado dapek. Oh. Anggun. Anggun, lupo Anggun. Cubo etong bilang wakatu nan baralu, Anggun. Lah bara umua apak? Apak ndak guru deh lo nak, oi. Lah jadi tukang gubalo kini yo. Itu maso apak guru dulu. Gubalo jando. Ah, coba lah. Oi, Dek Suni, cubolah danga, sabalun kasiah sayang tajalin, muluik manih kanduang batangguling. Di sinan denai tapadayo jo nan lain niai, baorong kana alun tantu ka, siang ka sampai bacari-cari, kasalahan batuduah denai, tak badoso haram lillah deh. Nai kok tahu kasiah ka urang, bakironyo tuan den juo, hanyo alai tarimo kasih. Ah, cobalah dunsanak ko ndak taraso lah pukua 4 sadonyo ari. Yo, sabanta lai sadan ciang pulo surau jo musajik sagan pulang anak.